qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Kózimdegi quwanısh jaslarım, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Húrmetli qádirdan ustazlar, klasslas doslar, minekey, 1968-jılı tuwılǵan ózimizdiń qatar qurbı-qurdaslarımız, klasslaslar menen 1975-1985-jıllar aralıǵında 10 jıl tálim alǵan Qaraózek rayonı Qaraózek sovxozındaǵı 13-sanlı Mendeleev atındaǵı orta mektepti pitirgenimizge, minekey, bıyıl 2025-jılı 40 jıl sarras tolǵan eken. Sol 40 jıl ushırasıwımız keshesine mine búgin ushırasıp atırmız. Qudayım qutlı múbárek bolsın búgingi keshemiz. Hámmege, minekey, 40 jılda kóp aradan sonday shadlı waqıtlar ótti, onnan basqa táshwishli waqıtlar ótti. Marhum doslarımızdı eske alıp atırmız. Jatqan jerleri jaylı bolǵay, Qudayım, marhum doslarımızdıń, ustazlarımızdıń, minekey, qatar qurbı-qurdaslarımızdıń, Qudayım, jetisken jetiskenlikleri oń bolsın. Quda qálese, 50 jıl, 60 jıllıqlarǵa da aman-saw, densawlıq penen jetkizip, ustazlar menen, klasslas qurbı-qurdaslar menen ushırasıw nesiyp etsin. Hámmege qutlı múbárek bolsın. Hámmeni usınday 40 jıllıq, 50 jıllıq, 60 jıllıqlarǵa jetkize bergey Qudayım. Raxmet. Assalawma áleykum. Búgingi 40 jıllıq toyımızdıń qatnasıwshıları, ustazlarımız, qatar qurbılar, klasslaslar, búgingi toy hámmeńizge qutlı bolsın. Hámmeniń júzlerinde jarqın kúlki, quwanıshlar ayırılmasın. Bárqulla ushırassaq, usınday jaqsı niyet toylarda, 40 jıllıq, 50 jıllıqlarda ushırasıw nesip etkey. Mına shólkemlestiriwshi doslarımızǵa, qatnasqan doslarımızǵa hámmesine raxmet. Mektep jámáátine, ustazlarımızǵa, jetkensheklerimizge bizlerdiń jolımızdı bersin. Bárqulla ushırassaq, usınday jaqsı niyetlerde, 50 jıllıqlarda, 60 jıllıqlarda ushırasıw nesip etsin. Hámmege áwmet tileymen. Húrmetli, mine, ustazlar, Qaraózek rayonı Qaraózek sovxozı 13-mektep, Mendeleev mektebin pitkerip atırǵan 75-jılı oqıwǵa kelip, 85-te pitirgen doslarımnıń hámmesine búgingi 40 jıllıǵı oń bolsın. Oqıtqan ustazlarımızdıń hámmesine raxmet. Hámmeni usınday kúnlerge jetkize bergey. Bunnan hám 50 jıllıq, 60 jıllıqlarda otırıw hámmemizge nesiyp etsin. Húrmetli áziz ustazlar, húrmetli qádirdan klasslas doslar, búgin bárshemiz ana mektep qushaǵına jıynalıp atırmız. Búgin 1975-jılı, 1985-jıl aralıǵında 10-klasstı pitkerip, pitkeriw keshesin, 40 jıllıq keshesine jıynalıp atırmız. Bárińizge qutlı bolsın. Hámmege amanlıq, densawlıq tileymen. Kelip atırǵan ustazlarımızǵa baxıt tileymen, olarǵa uzaq densawlıq tileymen. Bergen bizlerge bilimleri ushın kóp-kóp raxmetler aytaman. Bárshe klasslaslarımǵa amanlıq tileymen. Hámmege densawlıq tileymen. Húrmetli, minekey, quwanıshlı kúnge jıynalıp atırǵan muǵallimler, minekey, 76-jıldan 85-jılı pitirgen 40 jıl pitirgenine bolǵan mektep oqıwshılarımızdıń A klass penen B klass ekewi jıynalıp búgin sátli kúni bir ne qılıp atır eken, ushırasıp atır eken. Usınday ushırasıwlar jaqsı kúnlerge, baxıtlı, taxıtlı kúnler menen Alla nesip etsin. Ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Keleshek ómirlerińizde bizlerdey ustazlardı tárbiyalawda, eli-xalqımızdıń aldında xızmet isleytuǵın perzentler tárbiyalawda sizlerdiń ómirlerińizde jaqsılıq, jaqsı kúnlerdi tilep qalaman. Amanlıǵı bolsın. Jaqsı kúnlerge gezlestire bergey. Quwanıshlı kúnlerde hámme júzimiz jarqın bolıp, Alla sózimiz orınlı, isimiz nátiyjeli bolıp, tınıshlıq, amanlıqta jasap, jaqsılıqqa jetiskersin. Raxmet. Doslıq gúlshanine megzes bul zaman, kewil kewillerden suw isher mudam. Óziń dúziw bolsań, kópdur dos-yaran. Doslarıń ishinde bir dostıń bolsın. Bir qız bolıp ekewimizge kóz qısar, sonda da sır bermes bir dostıń bolsın. Ózi hámdam bolsın saǵan jasınan, studentlik waqtıń zaǵarasınan. Janımdı bereyin demesin saǵan, berse aytpay berer bir dostıń bolsın. Janımdı bereyin demesin saǵan, berse aytpay berer bir dostıń bolsın. Xojalıq mashqalası túskende basqa, hár kim shırmatılıp bir qolań shashqa. Dospız degen mártler keter tum-tusqa. Doslarıń ishinde bir dostıń bolsın. Aqıl-oyı asqatıqtay tatımlı, jigittiń záberdes bir dostı bolsın. Sınshıl dúnya qosıp talay baslardı, esap-shot qaqtırıp sınan doslardı. Aytqızar ne túrli jańıltpashlardı, sonda da jańılmas bir dostıń bolsın. Aytqızar ne túrli jańıltpashlardı, sonda da jańılmas bir dostıń bolsın. Janımdı bereyin demesin saǵan, berse aytpay berer bir dostıń bolsın. Aytqızar ne túrli jańıltpashlardı, sonda da jańılmas bir dostıń bolsın. Jigittiń záberdes bir dostı bolsın. Yaqshı. Búgin ájayıp kún Qaraózek elinde, búlbil yoshlı sayrar anar gúlinde, 40 jılda ushırasıwǵa klasslas, asıǵamız búgin Qaraózek eline. Quyash nurı átirapqa taraǵan mektebime men asıǵa baraman. Ótken kúndi eske alsaq birme-bir, 40 jıl da ótip ketti-aw aradan. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, áziz miymanlar, qádirdan klasslas doslar, qurbı-qurdaslar. Sálem sózdiń bası, kewil arnası, sıylaslıq, múriwbet, insan quyashı. Watanlaslar, assalawma áleykum, klasslaslar, assalawma áleykum. Sálem, babam, ata-anam ósken jer, kindigimdi, tusawımdı kesken jer. Anam yańlı alaqanda ayalap, júregimde Watan bolıp kóshken jer. Ómir degen tınımı joq shabıspa, múmkin emes turıp qalıw jaǵısta. Qalıp ketti dım uzaqta balalıq, biraq mektep qalmasın hesh alısta. Búgingi ushırasıw keshesiniń tiykarǵı shólkemlestiriwshileri hám qatnasıwshıları bunnan 40 jıl aldın, yaǵnıy 1985-jılı usı Qaraózek rayonı nómiri 13-Mendeleev mektebin tabıslı tamamlap, qollarımızǵa erjetkenlik attestatın alǵan edik. Aradan sonsha jıllar ótken bolsa da, mektep bosaǵasınan atlaǵandaǵı ádiwli ustazlarımızdı eslep, olar menen ushırasıp, olarǵa jáne bir mártebe minnetdarshılıq, húrmet, izzet kórsetiw maqsetinde búgin óz dáwirine say jańarǵan mınanday saltanatqa mektebimiz qushaǵında diydarlasıp turıppız. Endi usı saltanatlı bas qospanı shólkemlestiriwshiler toparı búgingi oqıwshılardıń mektep pitirgenine 40 jıl tolıw sánesine arnalǵan keshesin ashıq dep járiyalawǵa ruxsat etkeysizler. Mine, usı 40 jıl ishinde ómirimizde bir talay ózgerisler, jańalanıwlar, este qalǵanday demler, baxıtlı máwritler júdá kóp boldı. Sonıń menen birge, bendeshiliktiń awır joǵaltıwların da basımızdan keshirdik. Xalqımızda "Óli sıylaǵan bay boladı" degen ibratlı sózler bar. Sol aytqanday, ushırasıw keshemizdiń basında aramızdan erte ketken, hár qıylı pánlerden tereń bilim bergen ádiwli ustazlarımızdı, 10 jıl birge oqıǵan klasslas doslarımızdı tereń qayǵırıw menen eske alamız. Marhum ustazlarımız Ótexan apa Genjebaeva, A klasımızdıń baslawısh muǵallimi, Dámegúl apa Aytmuratova, B klasımızdıń baslawısh muǵallimimiz, Amaniyaz Seytmuratov, B klass basshısı, Oraqbay Mátekeev, Elmurat Dáwletmuratov, Joldasbay Berdimuratov, Bekbergen Ájimuratov, Nuraddin Nazarxanov, Álawaddin Amanjolov, Allamurat Qalilaev, Turdıbay Begjanov, Baltamurat Seytmuratov, Jumat Bekmuratov, Arıwxan Dáwletmuratova, Qallıgúl Allambergenova, Zibira Ábiybullaeva, Jubatxan Tilewmuratov, Ádil Qutekeshev, Paraxat Imamatdinov, Tursınbay Dáwletbaev, Qızlargúl Erimbetova, Gúlistan Allambergenova, Qutıniyaz Ataniyazov, Saǵıwda Joldasbaeva, Dina Nurmanova, Bekmurza Ótámbetov, Gúljamal Sayımova. Hám marhum klasslas doslarımız Berdibekov Azat, Allaniyazov Azat, Paxratdinova Biybiqatiysha, Erejepov Qalmaǵambet, Numanova Zamira, Berdimuratova Gúlistan, Mámbetniyazova Húrziya, Dáwletmuratova Saǵıyda, Xojametova Úmitjan. Házir bir minut. Jańaǵı súwretler qayaqta edi? Súwretlerdi nege uslamaysızlar? Ya, súwret uslamaysızlar. Men basqa turıwım kerek pe? Nege? Alıp shıǵıń. Ustazlarımızdıń bergen bilimleri, biz ushın etken mehribanlıqları biz shákirtlerdiń júrek tórimizden orın alǵan. Sonday-aq, marhum klasslas doslarımız benen mektep dáwirinde birge ótkergen balalıqtıń eń shadlı kúnlerin, olardıń nurlı júzlerin hesh waqıtta umıtıp bolmaydı. Olardıń atların hámme waqıtta júrek tórimizde saqlaymız. Usı búgingi keshemizde bulardıń tuwısqanları hám qatnasıp turıptı. Mine, Qalmámbet dostımızdıń perzenti bar aramızda, jáne bir tuwısqanları bar. Azattıń inisi bar, mine, Azat dostımızdıń. Olardıń atları, Qudayım, esimizde hámme waqıtta yadımızda boladı. Ruwxları shad bolsın, jatqan jerleri jaylı bolsın. Sizlerden ótinish, usı ustazlarımızdıń hám klasslas doslarımızdıń jarqın esteligi ushın hámmemiz 1 minut sukut saqlaǵan halda orınlarımızdan turıp bir eske alsaq. Ótinish. Húrmetli ustazlar, bul bir eń baxıtlı, quwanıshlı kúnlerdiń biri dep esaplasaq, hámmege durıs bolatuǵın shıǵar. Minekey, keshegi ǵana mektepke shataǵım, shataq bolıp kelgen balalar tárbiyalanıp, ustaz tárbiyasında bolıp, keleshegin, erteńin oylaǵan jaqsı bir ádiwli azamatlar bolıp, qızlar bolıp shıqqanınan quwanıshlımız. Men mına sol basshı bolıp islegen waqtımda pitirgen balalar eken. Oǵan hám bir men quwanıshlıman, baxıtlıman. Meniń podpisim sizlerdiń attestatıńızda turǵanı máńgilik meni hám tariyxıy nede umıttırmaytuǵın ne bolıp esaplanadı. Sonıń ushın sizlerge ómir jollarıńızda, keleshek bala tárbiyańızda, hámme waqıtlarında sol baxıtlı turmıs tileymen. Keleshegińiz parlaq bolıp, niyetlegen niyet shoqqısına jetkeysizler. Úlgili semya bolıńlar, baxıtlı bolıńlar. El-xalıqtıń aldındaǵı alǵan alǵıslarıńız hámiyshe jaqsılıqqa baslasın. Minekey, baslap atırǵan quwanıshlı kúnlerińiz uzaǵına dawam etip, keleshekte hámme waqıtlarda sizlerdiń hám jaqsı ustaz perzentler, keleshek xalqına xızmet isleytuǵın hár qıylı taraw xızmetkerleri shıǵıp, el-xalqımızdı bayıta bersin. Quwanıshlı kúnlerińiz uzaqqa sozılsın. Baxıtlı bolıń, raxmet. Endigi qutlıqlaw ushın sóz bizlerdiń klass basshımız, jas úlken ustazımız Qayıpbergen aǵa Álimbetovqa. Mine, húrmetli búgingi 40 jılǵa qatnasıp otırǵan, bunnan 40 jıl burın, 1985-jılı Qaraózek rayonına tiyisli nomeri 13-Mendeleev atındaǵı orta mektepti pitirgen jaslar menen diydarlas bolıp otır ekenmen. Tuwrı, ata-baba aytqan ǵoy, mıń ret esitkennen bir mártebe kórgen, ushırasqan abzal. Mine, sol kún búgin kelip otır. Allanıń bergen kúni sonday bir jaǵımlı, hámmege súykimli bolıp turǵanı kózlerinen bet belgili. Mine, men ózim hám usı mektepte, basqa mektepten keldim. Lekin usınday balalarǵa ushırasıp, solarǵa klass basshı bolıp, olardıń úy-ishleri menen, ata-anaları menen sol waqıtları tanısqanlarım ele yadımda. Ne bolmaydı jaslıqta? Oqıwshı, mektep oqıwshısı, onnan qayırı, o zamanda endi ayırım rituallar bar edi. Oktyabryat, komsomol, pioner. Mine, bul shólkemler kóp balalarǵa tásir etkeni bolıp turǵan gáp. Mine, búgin bir jetkizgen kúnde hámme ushırasıp otırmız. Bul jerde tek oqıwshılar emes, 40 jıl burın pitirgen. Olardı oqıtqan ustazlar hám olardıń ata-anaları, tuwısqan-tuwısqanları kelip otır. Bul 40 jıllıq hámme ushın teń dep oylayman. Mine, jaqsı sózler aytılıp atır. Jaqsı, hámmesine qosılaman. Mine, 40 jıllıq ómirlerińiz, onnan burınǵı mektep jasında, mine, sizler hám úlken, úlken azamatlar boldıńlar. Shákirt desem, aljaspayman. Haqıyqıy shákirt desem, júdá orın tapqanday boladı. Alla, shákirt bolıńlar, ustaz bolıńlar, hámme waqıtta aman júrińler. Jáne bir mártebe 40 jıllıq merekeńiz qutlı múbárek bolsın, amanlıq bolsın, hámme waqıtta mıqlı 40 jıl, eki 40 jıl tileymen. Endigi sózdi qutlıqlaw ushın usı aralıqta bizge klass basshısı bolǵan eki insan bar edi, jáne Ǵayıp aǵa, sizden aldın Gúlistan Amanjolova menen Orazgúl apamız bar edi. Orazgúl apaǵa sóz bersek. Marhamat, Orazgúl. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, ustazlar, oqıwshılar. Búgingi bayramlarıńız benen qutlıqlayman. Hámmeńizdi usınday bayramlarǵa áwmet jetkize bergey. Bayaǵıda kishkentay balalar edi, oqıwshılar edi. Endi shákirt boldı, ustaz boldı, balalarınıń ata-anası boldı. Usınday dárejege jetkizgenine mıń qátle shúkir Alla. Minekey, shólkemlestirip atırǵan jas kishi, jas úlkenler, oqıwshılarımız, ustazlarımız, usı 40 jıllıq ushırasıwdı shólkemlestirgenlerge mıń-mıń raxmet aytaman. Usınday dárejege jetkizgenine de Alla taalam shúkir etemen, Qudayım Alla. Hámmeńizdi usınday jaqsı niyetlerge jetkize bergey, Qudayım. Bayramlarıńız bayramlarǵa ulasa bersin. Hayıtlar qutlı bolsın, Qudayım Alla, dárgayda. Usınday jaqsı kúndi belgilep atırsız, Qudayım. Balalar, oqıwshılar, qızlar, mıń-mıń raxmet shólkemlestiriwińizge. Densawlıǵıńız bekkem bolǵay, ırısqı-nesiybeńiz mol bolǵay, elimiz tınıshlıq bolǵay, aspanımız jarıq bolǵay, Qudayım Alla. Bayramlar bayramlarǵa ulasa bersin. Raxmet. Endigi qutlıqlaw sóz gezegi ustazımız Bekdáwlet Kewilbay aǵaǵa. Marhamat. Assalawma áleykum. Jáne bir mártebe ustazlar hám oqıwshılar. Bul gáp bunnan 40 jıl burın qalǵan. Endi aytayın degen, búgin 40 jıl belgilep atır. Qutlı bolsın. Mine, biz kórip turmız, búgin úlken jigit aǵaların, úlken keywanı apalardı kórip turmız bul jerde. Bul bir úlken baxıt. Soǵan jetpegen mına otırǵan ustazlardı, sizlerdiń ózlerińizdi, hámmeńizdi jáne bir mártebe 40 jıllıq yubiley menen qutlıqlaymız. Jetkere beriń, hámme. Hámmesi de oń bola bersin, shańaraqlarıńızda amanlıq bolsın, balalarıńız baxıtlı, tatıwlı bolsın. Mine, usınday shólkemlestirip atırǵanlardıń basshılarıńızǵa raxmet. Bunı shólkemlestiriw, jańa Tókeshev aytqanday, ańsat emes, qıyın. Sonday bas qosıp, bir nege ákeliw kúshli. Mine, usı menen barlıq mına muǵallimlerdi de usı bayram menen qutlıqlayman. Hámmeńizge bekkem densawlıq, shańaraqlarıńızda amanlıq, toyıńız toyǵa ulasa bersin. Qol shappatlap turıń. Qambar apa sóylep, Jumabiyke apa, siz ne? Jomırza aǵa sóyletti. Yaq. Assalawma áleykum, húrmetli oqıwshılar. Ali. Mınaw jetpey me? Qaynap, tırqıldap jibergen. Boldı ma? Islep turǵan joq. Klass kelgende sonday qılasań-aw. Boldı ma? Assalawma áleykum, húrmetli oqıwshılar. Búgingi bayramıńız qutlı bolsın. Hámmeńizge densawlıq tileymen, shańaraqlarıńızǵa amanlıq tileymen. Qudayım Alla, aldaǵı waqıtlarda jumıs jazılmay ushırasa bergeysizler. Ustazlar, sizler hám hámme waqıt aldımızda aman bolıń. Endi men bir zat aytıp keteyinshi. Bul klasstı men sanat bayramında Nókiske jarısqa tayarladım. Sóytip Nókisten bular rayonnan birinshi orın aldı sanat bayramında. Sóytip Nókiske barıp, Nókisten hám joqarı ball aldı. Sóytip bir adam meni shaqırıp alıp, kim tayarladı dedi. Men, sonday jaqsı tayarlaǵansań dep bizlerge húrmet jarlıǵın berdi. Endi sonda oynaǵan balalardıń atların, familiyasın aytıp keteyinshi. Awdanbaev rolinde Shernazarov Maqset, Quwat rolinde Gáwetdinov Jamshid, Eshmurat rolinde Qaypenov Jaylıbay, Álawatdin rolinde Pirmaǵambetov Jańabay, Azat rolinde Allaniyazov Azat, Qutlımurat rolinde Tatlımurat Qutjan, Qaniyaz rolinde Ilyasov Eralı, Sheyx Múslimin rolinde Axunov Paraxat, Nóker Muratov Begalı, Nóker Qálilaev Maxmud, Qaramurt Ámetov Azat, Nóker Quniyazov Jańabay, Galya Xojaniyazova Gáwhar, Perizat hám Perizattıń dostısı, Perizat Paxratdinova Biybiqatsha, dostısı Sóteshova Lalagúl. Usılar oynap, sóytip, Nókisten hám joqarı ball alıp, Umıtpayman, Sawdaǵıń bir gápi bar edi. Eralıǵa tap bilgendey Maqsımnıń rolin bergenseń dep, ne? Eralı Maqsım rolinde oynadı. Odan keyin Qutjan sonday bir jaqsı oynadı, ana teńgeni dep tur. Keyin bir kúni tariyx kabinetinde sabaq ótip atırsam, jańa jıldıń aldında A klasstıń balaları kelip tur, Jámshitler, Jaylar bári. Muǵallim, bizlerdi jańa jılǵa tayarla. Joldasbay aǵa aytqan, aw, jańa jılǵa jetkennen bar, jetpegennen bar. Barıń, koncertke tayarlasın dep jibergen da, men vojatıyman ǵoy bir jaǵınan. Sóytip, «Dawampazlar» degen pyesanı tayarladım. Bilesizler me? Maqset, sen Awdanbay bolıp oynap ediń. Boladı. Hesh waqıtta qapa bolmań. Ómir jasıńız uzaq bolsın, bala-shaǵańız aman bolsın. Raxmet sizlerge usını shólkemlestirgen. Hayıt bayramları qutlı bolsın. Raxmet, Tamara apa. Действительно, sol waqıtları bulardıń, mına muǵallimlerimiz hám jas jigit waqıtları ǵoy, bizler bir jańa bir 4-5 jıl boldı aldıq degen waqıtta sol qollarına tústik, ne bir tayaqlardı jedik. Allambergen aǵa, sol tayaqtıń kúshi shıǵar deymen, usı jetiskenliklerdiń barlıǵı. Mine, Tamara apa durıs aytıp atırıptı, biraq sol sonsha tayarlıq qılǵan menen neshe jańaǵı Begjap tragediyası, basqa rollerde oynadı. Biraq hesh qaysısı teatralnıyǵa oqımadı, biraq. Hámmesi basqa tarawǵa ketip qaldı. Qutjan endi постоянно Qutjan baydıń rolinde oynaytın edi ǵoy. Awa. Qutlıqlaw sózin dawam etken halda, mine, Tazagúl apamız qatnasıp otır búgin, marhamat. Assalawma áleykum. Oqıwshılar, ustazlar, mine, aradan bir 40 jıl ótip, sol bilim alǵan mektebimizge kelip, kóreyin, ustazlarǵa sálem bereyik, doslardı ushırastırayıq dep kelip otırǵan ekensiz. Birinshiden, qádemlerińiz qutlı qádem bolsın. Usı mektebimizge, elimizge, usı jerde otırǵan jora-joldaslarımızdıń shańaraǵına da qutlı, jaqsı niyet ákeletin qádem bolsın. Mine, jańa aytıp atırıptı ǵoy joqarıdaǵılar, birińiz ata boldıńız, birińiz ana boldıńız dep atırsız. Hár qaysıńız hár qıylı kásipte islep atırsız. Hámmeńiz hám sol xalıq ushın, perzentlerińiz ushın jasap atırsız. Bunnan keyingi ómirińizde de, turmısıńızda da bir jaqsı kúnler bolsın, jaqsı niyetler bolsın. Hámme waqıtta ornıńız tórde bolsın, hesh waqıtta jamanlıq kórmeń. Mine, házirgi waqıtta bizler oqıtıp atırmız sizlerdiń balalarıńızdı. Sizlerdiń balalarıńız hám sol usınday bizlerdey sol ustaz bolıp, usınday qatarlarda otıra bersin. Sonı kóriw hámmege nesip etsin. Bayramıńız bayramǵa ulasa bersin, jaqsı tarqatıń. Hámme baxıtlı bolsın. Gúljan apa, marhamat. Húrmetli ustazlar, oqıwshılar, búgingi bayramlarıńız Qudayım qutlı bolsın. Usınday bayramda júrgendey densawlıq bergey, oshaq basıńız aman bolsın. Bizler, sizlerdiń ózlerińiz túwe, bizlerdiń ózlerimiz hám tolqınlanıp otırıppız. Mınaw kim, mınaw kim dep otırıp edik, dep qarap otırsaq, hámmeńizdi tanıp aldıq. Ay, sizlerge raxmet, usınday etip shólkemlestirgenlerińizge, a qudaylar. Qudayım jáne de bir 60 jıllıq, 70 jıllıqlar Qudayım belgilew hámmeńizge nesip etsin. Hámmeńiz kásibińizden kamal tawıp, Qudayım ul-qızlarıńızdıń baxtın kóriw nesip ete bersin. Gúlstan apa. Assalawma áleykum, ustazlar, qádirli oqıwshılar. Mine, búgin ana mektebimizge kelip, mektepti umıtpay, ustazlardı umıtpay, hám ózleri sonday mektep pitkergenimizge 40 jıl bolǵanın eslep, 40 jıldı belgileyik degen niyet penen shólkemlestirip otırǵan ekensiz. Mine, búgingi shólkemlestirip otırǵan bayramıńız qutlı bayram bolsın. Qudayım endigi jaǵında da hámmeńiz tórt kóz túwel, saw-salamat, bala-shaǵalarıńızdıń amanlıǵı menen, solardıń jetiskenligin kórip, kewillerińiz bir jaqsı, tınısh bolıp, 50, 60, 70 jıllıqlardı da belgilep júrgeysiz, Qudayım. Mine, sol kúnlerdiń usı ustazlar hám tórt kóz túwel, Qudayım gúwası bolıp júriw nesip etkey. Sol elimiz tınısh bolsın, dasturxanımız tógim-shashım bolsın, dáryamızda suwımız mol bolsın. Mine, bizlerge qanday etip húrmet kórsetseńiz, ana mektepke qanday húrmet kórsetseńiz, Qudayım, erteń sizlerge de perzentlerińiz tárepinen, shákirtlerimiz tárepinen sizlerge de sonday húrmetler nesip etsin. Qayımxan apa. Estelikke. Assalawma áleykum, ustazlar, kásiplesler hám búgingi yubileydiń qatnasıwshıları. Sizlerdi búgingi bayramıńız benen shın júrekten qutlıqlayman. Sizlerge bekkem densawlıq tileymen, awızbirshilik tileymen. Búgin mına hawa rayı da birese bultlasıp, birese ashılıp atır. Bul hám bir balalarımızdıń kewilleriniń ashıqlıǵın jáne mına aramızdan ketken balalarımızdıń ózliginiń basın kóterip atırǵan shıǵar. Bulardıń hám jalları, jayları jánnetten bolsın. Sizlerdiń julıńız jazılmasın. Bala-shaǵańız aman bolsın. Solardıń barlıq qızıqların kóriwge hámmeńizge nesip ete bersin. Jıldan-jılǵa usınday bayramlarda ushırasa bereyik. Ketken shıǵınlarıńızdıń ornı tolsın. Mına shólkemlestirip atırǵan balalarǵa, qızlarǵa raxmet. Solar arqalı búgin ustazlarıńız benen diydarlasıp atırsız, doslarıńız benen diydarlasıp, bizlerge de diydar sóylesip atır. Raxmet. Raxmet, endi búgin marhum doslarımızdıń tuwısqanları qatnasıp otırıptı. Mine, marhum klasslas dostımız Qalmaǵambet bar edi aramızda, jatqan jeri jaylı bolsın. Sol marhum tuwısqanlardıń atınan Biybayım apaǵa sóz beremen. Búgin 40 jıllıq yubileylerimiz qutlı bolsın, mına ustazlarımız menen jaqsı tilek aytıp atır, bárine qosılaman. Qudayım, mına shólkemlestirip atırsız, bári Alla dárgayında qabıl bolsın. Bir mártebeli jigit bolıń, qızlar bolıń. Raxmet. Ustaz degen kásiptiń endi miywası usınday jerde shıǵar. Sizge kelip sálem berip, raxmetin aytqan waqıtta hámme mashqalalar, bayaǵı neler yadtan shıǵıp, umıt bolıp, aldıńızda kúlip turǵan shákirtińizdi kórgen qanday bir húrmet izzet. Marhamat, qutlıqlaw ushın jáne dawam etemiz. Endi qutlıqlaw ushın 10 jıl birge oqıǵan doslarımızǵa, Tatlımuratov Qutlımurat dostımızǵa qutlıqlaw ushın. Qızlardan aytshı eken. Kim? Jumamuratova Artıqgúl. Usı mektepte 10 jıl oqıp pitkerip, óziniń miynet jolın usı mektepten baslaǵan ádiwli ustazımız Úrimxan Ǵaypenova. Assalawma áleykum, jıynalǵan jámáát, mine, ustazlarımız otırıptı, bir jıl jası, bári Qaraqalpaqstan, hámme jıynalǵan eken. Búgingi bizlerdiń berip atırǵan 40 jıllıq mereke toyımızda hámmesi gúwası bolıp kelgenlerińiz ushın sizlerge hámme raxmet aytamız. Birinshiden, ustazlarımızǵa raxmet, bunday tálim-tárbiya bergen, jurnalistler hámme. Hámme waqıtta usınday quwanısh toylarǵa, usınday jaqsı niyetlerge qatnasa bereyik. Aramızdan ketken balalardıń ruwxları shad bolsın, qalǵanları aman bolsın. Toparımız hesh waqıtta endigi jaǵında buzılmay júre bergeymiz. Raxmet hámmege. Jańǵırtannan sora. Assalawma áleykum, doslarım, muǵallimlerim, ustazlarım, jeńgelerim desem hám boladı, ya? Hámmeńizge assalawma áleykum. Búgin atın ayta ber, ruxsat deydi. Mına 40 jıl degenniń ótkenin hám bilmey qappız. Jámshit aytqan gezde bildik. Uyımlastırǵan Jámshitke raxmet. Mına toylarımız toylarǵa ulasıp, bárqulla awızbirshilikte, mına densawlıqtıń arqasında qatnasa bereyik. Hámmeńizge raxmet. Toydı toylayıq. Húrmetli, ádiwli, qádirdan kásipleslerim, ustazlarım. Mine, búgin bársheńiz ana mektep qushaǵına balalarıńız sebepli kelip otırsız. Húrmetli, qádirdan klasslaslarım, búgin bárimiz ana mektep qushaǵına kelip atırmız. Minekey, usı ana mektep qushaǵında qarlıǵash palapanlarınday ushıp ketkenimizge, minekey, 40 jıl bolǵan eken. Sol 40 jıllıq toyımız hámmemizge qutlı bolsın. Hámmemizdi usınday jaqsı kúnlerge jetkere bersin. Qádirli, qádirdan ustazlarım, bizlerge bilim berip, ózlerińizdiń eń qımbatlı waqıtlarıńızdı bólip kelip otırsızlar, tárbiya berdińiz. Sol tárbiya, bilim bergenler ushın mıń da bir raxmetler aytaman. Ómir jaslarıńız uzaq bolsın, mártebelerińiz bálent bolsın. Hesh waqıtta júzlerińizden kúlki ayırılmay, máńgi kúlip, jaynap, jasnap júre berińler. Qádirli klasslaslarım, sizler de aman bolıń. Hámme waqıtta amanshılıqta, jaqsı kúnlerde qatnasa bereyik. Minekey, aramızdan doslarımız Bazargúl Qálimbetova. Sol doslarımızdan eske alıp atırmız. Olarǵa sadaqalar berdik. Qudayım, sol jatqan jerleri jaylı bolsın. Basların bir kóterip atırǵan shıǵar, solardı uyımlastırıp atırǵan balalarımız, qızlarımız, bárińizge raxmetler. Hámmeńizge jaqsı kúnlerde ushırasa bereyik. Ana mektep qushaǵına tez-tez kelip turayıq. Qádirdan ustazlar, jáne bir mártebe bárińizge mıń-mıń raxmetler aytamız. Endi tuwrı bul ushırasıwdı biziń doslarımız 40 jıl kútken edi. Az-maz keshigip, úzirli bolsın, keshigip basladıq. Endi eń jáne bir yadımızda qalatın máwritler kelip turıptı. Endi marhamat, usı ushırasıwshılar atınan tayarlanǵan sawǵalar bar edi ustazlarǵa. Sawǵalardı tapsırıwǵa ruxsat berseńiz. Marhamat, klass basshıları birinshi muǵallimlerge. Tuwısqanları bar ma birinshi muǵallimlerden qatnasqan? Seytmuratov Amaniyaz. Amaniyaz aǵa. Álimbetov Qayıpbergen aǵa. Aldına qoya ber. Awa, awa. Bizlerdiń tórtinshi klasstaǵı klaslasımız Dáwmenova Orazgúl. Awa, awa. Gúlistan Allabergenova. Razı bola. Qalǵanların bere ber, ustazlardıń bárine. Allambergen aǵa Emjarov, ákeliń. Járdem beriń, jigitler. Qızı bar ǵoy anaw. Bar, bar. Birinshi klass muǵallimimiz Nábigúl apaǵa. Raxmet. Endi yash úlkenler bir ıssı qılıp, shay demlep, túni menen ishsin dep, sonday podarka aldıq endi. Sonıń menen birge endi birinshi beriwimiz kerek edi, usı mektebimizdiń sawǵası bar edi, mektepten, mektep direktorı búgin kórinbedi. Ne, orınbasarlarınan bar ma? Kim? Zavxozımızǵa bereyik. Sulayman Ótambetov. Sapashka, mine, marhamat. Anaw korobkasın ákel, mınaw nasos, ana jerden japta suw joq bolsa da tarta beredi al anaw. Al, jaqsı kúnlerge isletpeysiz. Quday, mına sawǵalarıńız qutlı múbárek bolsın, jaqsı kúnlerge islep, bizlerdi 68-jılǵı, sol 75, 85-jılı oqıp pitkergen jaslardıń atınan dep bir eslep júrgeysizler, Quday. Awa. Endi. Boldı. Basqa kirgizip alayıq, boldı. Endi. Ushırasıw keshemizdi tórt kóz túwel jıynalıp kelgen bársheńizdiń qádemlerińizge sátli bolsın, qádemlerińizge dıqqatlarıńız ushın raxmet. Áziz ustazlar, keshemizdiń saltanatlı bólimi juwmaqlanǵan menen ele keshemiz dawam etedi. Sońınan yubiley keshemizge arnalǵan túrli taǵamlar tartılǵan dasturxanımız bar. Qaraózek rayonı Jayhun kafesi. Mirát etemiz bárińizdi. Raxmet, endi házir waqıttı sol tıǵız bolıp qaldı. Sonıń ushın bir klassqa kirip bir 15 minut az-maz eslew boladı burınǵı neni. Mine endi házir kólik keledi, avtobus zakaz etip qoyıppız. Sonıń menen Qaraózek rayonına qarap jol alıp, bir dasturxan dógereginde bir piyala shay deydi ǵoy, ústinde sáwbet dawam etemiz. Marhamat. Awa, mına marhumlardıń tuwısqanlarına súwretlerdi tapsırsaq. Saǵıyda Dáwletmuratova. Saǵıyda Dáwletmuratova. Alma, keliń, Saǵıyda bar ma? Berdibekov Azat, Berdibekov Azat. Berdibekov Azat. Allaniyazov Azat. Berdimuratova Gúlistan. Numanova Zamira. Numanova Zamira. Áne, Laura. Mámbetniyazova Húrziya. Mámbetniyazova Húrziya, Uljan muǵallimge ber, Uljan, maǵan ber, maǵan ber, Uljan, maǵan ber. Úsh túp qaramanım, bir túp nawqanım, qusxanadan kóterildi mákanım. Esimge qurılǵan zawıt dúkanı, eski elat eden elim Qaraózek. Esimge qurılǵan zawıt dúkanı, eski elat eden elim Qaraózek. Teńizge bir taban jaqın jaǵańda, tuńǵısh irgeń boldı-aw Zayır tamanda. Jasıl jaylaw awıl eller aman ba? Aq-quw ańsap qonar kólim Qaraózek. Jasıl jaylaw awıl eller aman ba? Aq-quw ańsap qonar kólim Qaraózek. Aw, seniń aq qumıńda Berdaq tuwılǵan, Kúnxoja teńizden qosıq suwırǵan. Aydos, Esengeldi el dep juwırǵan, táriypi teberik elseń Qaraózek. Aydos, Esengeldi el dep juwırǵan, táriypi teberik elseń Qaraózek. Esim suwı qanımızǵa qarısqan, qayda qatar qızlar álpim alısqan. Watan aman bolsa, álem gúlistan, tilde dástan, tánde janım Qaraózek. Watan aman bolsa, álem gúlistan, tilde dástan, tánde janım Qaraózek. Ay, Ernazar alakóz oynap ósken jer, aǵın suw Aralǵa atlap túsken jer. Qoldawlı Turım biy aq sút ishken jer, axun baba kámbil pirim Qaraózek. Qoldawlı Turım biy aq sút ishken jer, axun baba kámbil pirim Qaraózek. Sháwkil menen Gúlziyranıń watanı, Maqash batır aǵamızdıń mákanı. Dáwkempir apamnıń ósken jáhánı, dańqıń duyım jurtqa málim Qaraózek. Dáwkempir apamnıń ósken jáhánı, dańqıń duyım jurtqa málim Qaraózek. Ey, batısında Shımbay, shıǵısı Taxta, daqılı aq biyday, sarı altın paxta. Erbeń-erbeń qos qulaǵım el jaqta, sensiz halım múshkil meniń Qaraózek. Erbeń-erbeń qos qulaǵım el jaqta, sensiz múshkil eken halım Qaraózek. Elde tuwılǵan er, el dep juwırǵay, Watan mápi aq sút bolıp quyılǵay. Maǵan Watan topıraǵı buyırǵay, joq bóten tilegim meniń Qaraózek. Maǵan Watan topıraǵı buyırǵay, joq bóten tilegim meniń Qaraózek. Sen ataqlı Kamalovlar diyarı, bári bir qosıqqa qalay sıyadı? Mashhur Dosnazardıń Alla yarı, Áskerbay der sóyler tiliń Qaraózek. Mashhur Dosnazardıń Alla yarı, Áskerbay der sóyler tiliń Qaraózek. Áskerbay Ájiniyazov qosıǵın jazǵan, tariyxta shejireden tiykarın qazǵan. Tolıbay gitarist sazına salǵan, kindik qan tamǵan jer biziń Qaraózek. Tolıbay gitarist sazına salǵan, kindik qan tamǵan jer biziń Qaraózek. Aw, kindik qan tamǵan jer biziń Qaraózek. Ázizlerim, awıllaslarım, klasslasım, qádirdanlarım, bir mektepte birge oqıǵan klasslasım, tuwısqanlarım. Búgin mektep endi ısıq bizlerge, saǵınıshlı qara-qara kózlerge, bizge qaytıp balalıqtı eslewge kelip turmız birge, klasslaslarım. Klasslaslarım, klasslaslarım, balalıqtı eslep kózdi jasladım. Klasslaslarım, klasslaslarım, qádirdanım, aman bolıń, doslarım. Bizler ushın áziz, qádirdan, bilim bergen ádiwli insan. Ustaz edi bizge mehriyban, bir esleyik, klasslaslarım. Jaslıqtaǵı sen tuńǵısh muhabbatım, esińde me jazǵan birinshi xatım? Bir ómirge júrekte qaldı atıń, muhabbatım, klasslaslarım. Klasslaslarım, klasslaslarım, balalıqtı eslep kózdi jasladım. Klasslaslarım, klasslaslarım, qádirdanım, aman bolıń, doslarım. Ertetten soń turmıs sabaǵı, hár kim jolın, baxtın tabadı. Al klasslas máńgi qaladı, máńgiliksiz, klasslaslarım. Búgin mektep endi ısıq bizlerge, saǵınıshlı qara-qara kózlerge, bizge qaytıp balalıqtı eslewge kelip turmız birge, klasslaslarım. Klasslaslarım, klasslaslarım, balalıqtı eslep kózdi jasladım. Klasslaslarım, klasslaslarım, qádirdanım, aman bolıń, doslarım. Klasslaslarım, klasslaslarım, balalıqtı eslep kózdi jasladım. Klasslaslarım, klasslaslarım, qádirdanım, aman bolıń, doslarım. Klasslaslar, aman bolıń, doslarım. Kishkeneligimizde birge oynap júrgen kúnlerdi umıtpayman. Mektebimizge barar joldı boylap kelgen kúnlerimizdi umıtpayman. Aq bantik baylar qızlar qara shashına, turamız uyalıp barıwǵa qasına. Sol shadlı kúnlerdi umıtpayman, aylar, jıllar ótse de taǵı da. Barar ómir ótip, oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman, doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip, oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıt umıtpayman, doslar, klasslaslar, saǵınaman. Bolıp shın doslıqtıń tárepinde, bul kúnde doslar el xızmetinde. Birimiz emlewshi, biri ustaz, qaldı balalıǵım mektebimde. Ustazlarımızdıń bergen bilimlerin qollanamız ómirde, doslar, keliń. Tálim bergen ustazlardı umıtpayman, saǵınıshım kóp meniń. Barar ómir ótip, oylanaman, tań. Kishkeneligimizde birge oynap júrgen kúnlerdi umıtpayman. Mektebimizge barar joldı boylap kelgen kúnlerimizdi umıtpayman. Aq bantik baylar qızlar qara shashına, turamız uyalıp barıwǵa qasına. Sol shadlı kúnlerdi umıtpayman, aylar, jıllar ótse de taǵı da. Barar ómir ótip, oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman, doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip, oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman, doslar, klasslaslar, saǵınaman. Bolıp shın doslıqtıń tárepinde, bul kúnde doslar el xızmetinde. Birimiz emlewshi, biri ustaz, qaldı balalıǵım mektebimde. Ustazlarımızdıń bergen bilimlerin qollanamız ómirde, doslar, keliń. Tálim bergen ustazlardı umıtpayman, saǵınıshım kóp meniń. Barar ómir ótip, oylanaman, tań. Bul jerde baǵana aytıp atır hámme. Biraq klasstıń awızbirshiligi, sol waqıttaǵı pitirgen waqıt penen házirgi waqıt arasında aspan menen jerdey parq bar. Mine, bul jerde klasstaǵı burınǵı kóz kórgen balalar, sol waqıtları kózge túsken ayırım shólkemlestiriwshi, tárbiyashılar balalardıń arqasında bolıp otır. Bunday ushırasıp, 40 jılda shólkemlestirip ushırasıw, bul úlken jetiskenlik. Bunday waqıyalardı, bunday zattı 40 jıllıq, 50 jıllıq, даже 20 jıllıq hám qıyınǵa túsedi. Mine, buǵan bizler, ustazlar, ásirese men ózim erisip qattı quwandım. Kóp úlken tilekler aytaman, alǵıslar aytaman. Mine, sonıń menen birge, bir mártebe ushırasıp, úlken bir jetiskenlik. Mine, Allanıń bergen jasın jatırmız. Biz ózimiz jaslarǵa sezip, bir 3 jıldan keyin pensiya, anaw degen baslanadı. Bularda pensiya jasları, aqsha, pensiya, pensiya jası. Bir soraw bereyin de, pensioner bar ma biziń aramızda? Ya? Pensionerler bar? Awıldan ba? Endi olar, olarǵa ayırımları shıǵatın boladı. Endi ol. Al, onday etip, mine, tanısqan boldıq. Endi sabaq, endi sabaqtı, sol qayta sabaq oqıwımız kerek. Kitap oqıysızlar, televizor, házirgi zaman texnikası qattı rawajlanıp ketti. Endi onıń aytarı joq. Mine, sol rawajlansa da adam oqıw kerek. Kitap oqıńlar, jurnallar oqıńlar, ayırım unaǵan peredachlardı uyıqlap qoymay kóriwlerińizge nátiyje bersin. Sonıń menen birge, mine, jańa baǵana da bir ne aytıldı. Házirgi, keyingi balalar arasındaǵı qatnas bar. bolsa da, texnika Al, qalay ediń? Men onsha kóp turmısqa shıqtım. Endi onı Qızlardan tayarlap tur. Endi tuwrı ustazımız, marhamat, otırıń, sizge endi. Baǵana aytıp atırmız ǵoy, endi bizler sol altınshı klasstan baslap ustazlıq etken shıǵarsız klass. 7,83. O waqıtta jas jigit bolıp kelip edińiz. Mine, 85-jılı usı mektepti pitirip, hár kim hár jaqqa qarlıǵashlar bolıp ushıp kettik endi. Sonıń menen mákan birewi, mine, házir Qazaqstannan kelip atırıptı, ayırımları kele almay qalǵan balalar bar, Moskvada júrgenler bar, mına bir klasımızdan. Bir 40 jıldan keyin, minekey, diydar ǵániymet, ushırasıp atırmız. Sizlerdi kórip, házir tap, ne deydi, bir atań, ustaz atańday ullı deydi ǵoy. Qudayım hámme waqıtta bir atamızday bolıp basshılıq etip júre bergeysizler. Búgingi, keshe telefonnan hám sóylesip edik. Búgingi mereke endi siziń merekeńiz. Sebebi biziń basshımızsız. Amaniyaz aǵa tiye bersin, Ótexan apamız, Dámegúl apamız, jatqan jerleri jaylı bolsın. Búgingi marhumlar bar, aramızdan, mine, súwretlerin ne qılıp otırmız, aramızdan ótip ketken. Olardıń hám jatqan jerleri jaylı bolsın. Qudayım birew-birewimizdi joytpaǵaymız. Hámmeńizdiń ornıńız girewli. 50 jıllıqta, 60 jıllıqta bir tórt kóz túwel densawlıq penen ushırasıw nesiyp etsin. Ustazımız aldımızda aman bolıp, úlken ǵarrı bolıp, saldamanlı aqsaqalı bolıp júre bergeysizler. Raxmet. Assalawma áleykum, klaslaslar, qalaysızlar, hámmeńiz saw-salamat, aman keldińiz be, jaqsı? Búgingi nelerimiz, jetisken tabıslarımız usınday bolıp, ne qılıp atırmız. Ustaz, sizge raxmet. Aldımızda aman bolıp, bunnan keyingi 50, 60 jasqa deyin Quda kúsh-quwat bersin sizge. Muǵallim nelerimizge, doslarımızǵa, hámmelerińizge Quday kúsh-quwat bersin. Shólkemlesip atırǵan jigitlerge, qızlarǵa raxmet. Hámmelerin ana ayaqlardan alıp kelgen Sáke, raxmet. Úlken doslarımızdıń, áytewir, aldı jarıp, doslar basın bir kóterip taslaǵan shıǵar. Endi jańa qatnasımız kúshli bolsın, hámme qatnasayıq. 7 jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran bolǵanımızǵa. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klaslaslarım, saǵınıshlarım. Qızlar, hámme shapka aldıńız ǵoy, ya? Hámmege jetti ǵoy. Meni gruppaǵa taslayıq pa? Ha, Jámshid, gruppaǵa taslayıq. Ey, Jámshid, telefonǵa gruppaǵa tasla. Telefonǵa al. Jamshid. Bir qosıq qosıp bershi. Siz mádeniyat sarayınıń... Bizler usı mektepti 85-jılı pitirip edik. Men Bawetdinov Jamshid degen atım. Jamshid degen ájaǵasıman. Awa, mına eki klassta birge oqıǵan, A, B klass pitirdik bizler 85-jılı. Usı klubta, bul klubtıń jaqsı islegen eken, bunıń tariyxı úlken, uzaqlarǵa barıp taqaladı. Bizler mına saxnada baǵana ustazımız aytıp edi, úlken pyesalardı oynap atqarıp edik. Awa, jas waqıtlarımızda. Mına arjaǵında jigit baydıń rolinde, komsomol, endi eske alsaq, nókerlerdiń rolinde murtlardı taǵıp baǵana kóp qosıqlar aytıldı. Mına qızlarımız qosıq aytatın edi. Tebes, Biybiqatsha qosıq aytatın edi. Gáwhar «Anajanım» degen qosıqtı mekteptiń saxnasında atqardıń sen, ya? Quda qálese, kafege barıp «Anajanımdı» atqarasań búgin. Ya, házir hám berse aytaman depti bir nomer. Sonday búgin endi sol, búginge nesip etken eken ushırasıwımız. Qudayǵa shúkir. Mına erteń Qurban hayt kiyatır, hámmeńizge qutlı múbárek bolsın Qurban hayt. Ámiyin. Sodan bir kún alıp, Quda qálese, búgin aq júzli abıraylı ótkizip alsaq. Raxmet, mına búgin sonday sharayat jaratıp Zor boldı, zor. Allaǵa da shúkir. Quwanısh qayttı. Rayon tamanınan hám aytıldı da bir nárse. Jańaǵıday, bunday ótkerilip atırǵan neni ózlerińizdiń mádeniyat sarayıńızda bir tádbir etip ótkerińler. Kelsin, Qaraózek rayonı, Qaraózek sovxozınıń usınday jetiskenliklerin kórsin dep. Endi biziń bul mádeniyat sarayımız rayonımızdıń ishinde de joq. Bunda Prezidenttiń tashriyfi menen bunday zatlar islenip, Joqarǵı Keńestiń tapsırmaları menen usınday dárejege jetip atırmız. Biz júdá quwanıshlımız. Qaraózek sovxoz awıl puqaralar jıyınımızdıń xalqınıń hám hámmesiniń kewlinde quwanısh bar da. Bunday dárejede awılında bunday zat, bir mınaw читальный zallar, читальный zal edi, házir endi koncertnıy zal boldı da. Koncert qoyamız, basqa neler qılamız. Búgingi sizlerdiń mına 40 jıllıq yubileylerińiz qutlı bolsın. Arańızdan ketkenlerge tiye bersin. Usınday erteńgi ayt bayramları hámmege bereket alıp kelsin. Densawlıq bolsın, glavnıy. Bir-birewdi kórgendey 50 jıllıq, 60 jıllıq yubileylerińizdi de ótkere bergeysizler. Hámmege kúsh-quwat, bereket, nesiybe mol bolsın. Qudayım bayramlardı usınday kúyde más qılıp kútip ala bergeysizler. Sovxozımız endi 63-jılı dúzildi, menińshe, salıgershilik sovxozı bul. Sodan keyin biziń ákelerimiz 64-jılı jumıs baslaǵan. Sol waqıtları bul tipovoy, sol waqıttaǵı namunaviy jaylar ǵoy. Sonıń qatarında bul klub hám salındı. Bul klubtıń saxnasında neshshe-neshshe pyesalar, ansambller, indiyskiy kinolardı, Nurılla degen kino teatr nesi bar edi, kinoshı deytin, ya. Kóp juwır-juwır baqırıs, bilet taba almay, jańaǵı talas penen kiretin edi, tikke turıp kóretin edi. Kóp qızıqlı, házir saxnaǵa qarap yadımızǵa túsip atır balalıq máwritler. Raxmet, házir sharayat. Kinoǵa kelip jasırınıp. Bárińiz de bir klass pa sonda? Eki A, B klass. A, B klass. Ya, yarımı kelmey qaldı ma deymen, ya? Aytsın, aytsın. Yar sańa ne daǵı, jaz quyashı jaynap turǵan shaǵlarda Qaratawdıń qabaǵında tún qalmas. Opalı dos, seni kórgen waqlarda kózde qayǵı, kókirekte muń qalmas, muń qalmas. Dáwran attı minip kelseń náwbeti, el súygen jigittiń tasar dáwleti. Insannıń insanǵa artsa húrmeti, gúlshanlarda ashılmaǵan gúl qalmas, gúl qalmas. Iyilgen daraqtı kóp Kewliń seniń shalqıp aqqan bir dárya táráyleseń, sol dáryada suw qalmas, suw qalmas. Ay, el isi dep yoshlandırsań zamanıń, jarasıqlı bolar súrgen dáwranıń. Doslarsız payan bolmas. Yar sana dúnyanıń, hesh kim oǵan eki tuwı bir qalmas. A, tuwı bir qalmas. Raxmet. Boldı ǵoy, ya? Bári endi. Jáne bir qosıq deydi. Tilegi. Raxmet. Ele esitimizge bolatın edi, endi waqtımız sál azlaw. Raxmet. Raxmet, молодец. Al, raxmet, bereket.